Hola, en primer lugar quiero agradecer a Juan Carlos Recio, a la Biblioteca Visual de Autores Cubanos y al canal Sentado en el Aire por la invitación que me han hecho para leer mis poemas. Mi nombre es Yanira Marimón, soy de Matanzas, orgullosamente matancera, cuna de grandes poetas como José Jacinto Milanés y mi padre Luis Marimón. La fragmentada memoria. Antes fui un pez de milenario ojo, con su sueño de luna y superficie, su vocación de silencio. Antes fui un pez. Lo sé cuando miro esas escamas brillantes a la luz, el sereno movimiento de su cuerpo y sus aletas, y los descubro míos. Antes fui un pez, y no logro recordar mis branquias usurpadas por estos pulmones enfermos, el acto de mi boca cercana a la punta del anzuelo. Cuando el miedo es el pretexto de los sueños. Miedo a la palabra manida, la que innombra la pureza, el cotidiano caos, los vejámenes de un tiempo que supuse mejor y que se pudre, se vuelve jirones. Miedo a la huida del miedo, a quedar sola en medio de colinas, túmulos de infancia huérfana y sin memoria. Miedo a la escarcha en mis ojos cuando anuncio el ocaso, a la madre y su breve estancia sobre la tierra, a la ausencia de luz y madre. Miedo a la improbable villa, fantasma regodeado de silencios, al desamparo de Dios por todo lo que debió ser mío. Miedo a las manos callosas de la muerte, a su rostro asomado en los espejos, al burlesco antifaz de los años, sus fugas y desencuentros, miedo a volver de mí misma, de este poema en el que me nombro y me abandono, a la inocencia vestida de harapos, al polvo de una ciudad que se derrumba entre mis manos sin aullidos, ni lamentos, ni cordura, miedo a la niebla en las madrugadas mientras caen las hojas de otoño y otros jugamos a ser pequeños dioses en evasión. Desde el espacio en el que recostamos nuestras cabezas, único sitio de absoluta libertad, donde las noches exorcizamos como si nos pertenecieran cada uno de nuestros sueños. La sombra de la patria. Patria lanzada al mar con el cansancio de los siglos. Yo te amo. Patria pobre asediada por ciclones, sin el pan necesario, sin el equilibrio necesario, adornada con cientos de banderitas en los días de celebración, hueco en medio del océano, vituperada por nosotros mismos, patria de guerras fantasmas y noches oscuras, yo te amo y reverencio tu nombre ahora y para siempre. Los amigos de mi hijo han empezado a marcharse, los amigos de mi madre han empezado a morir. Los amigos de mi hijo han empezado a marcharse, a habitar otros sitios bajo otro sol, otros lugares donde nunca será igual la intensidad de la luz. Se marchan los amigos de mi niño como lo hicieron los míos cuando tenía su edad, y no sé cómo enseñarlo a entender las lejanías, el paso breve de los otros. Los amigos de mi madre han empezado a morir, calladamente, a destiempo, como casi todos los eventos memorables que suceden antes o después de lo previsto. Se mueren los amigos de mi madre como morirán los míos de aquí a algunos años, y será igual, a destiempo, porque nunca son propicias las despedidas. Mi madre y mi hijo se van quedando más solos. Hay algo que los junta a pesar del tiempo, la eternidad que se vuelve distante, menos creíble. Los amigos de mi hijo han empezado a marcharse, los amigos de mi madre han empezado a morir, y no sé cómo explicarles a ambos, y que lo entiendan, que los dos actos son una misma cosa. La dignidad de la nieve. Cree el calor que doblega la nieve. La nieve se vuelve agua cada primavera, pero renace segura cada diciembre.
sabe que ese es el tiempo que le fue dado, por eso acepta su destino, su aparente derrota, se sabe dueña del invierno y con eso le basta. Sofía. Esa mujer que de mi madre tiene la edad y las pupilas del asombro perenne, que ignora que la nombro desde el sitio preciso en el que viene a mostrarme sus sueños y su herida, su callado cansancio, su demencia, no sospecha siquiera la inocencia que la aparta despacio de la vida. Esa mujer de frío sin invierno, ajena de la dicha, de lo eterno, que solo me ha dejado un simple adiós, no sabe que en su gesto delirante, en su mirada limpia de un instante, esta tarde, transido, he visto a Dios. Círculos concéntricos. Esta lluvia pertinaz es la culpable de no haber llegado a tiempo a tu escuela. Esta lluvia y las crisis, la crisis del transporte, la crisis de valores de algunos choferes que pasan y no detienen sus autos, la crisis financiera que solo me deja opción para esperar un ómnibus que no llega. Estarás ansiosa porque los demás niños viven cerca y ya se han ido, pero sucede que hace un instante ha sucedido un milagro. En los charcos, las gotas de lluvia han empezado a formar círculos concéntricos, cientos de círculos que se agrandan hasta desvanecerse en el agua. Y entonces he agradecido a la crisis y a esta llovizna por retrasar nuestro encuentro, por regalarme esta visión. Hoy serás la última niña en irse a casa y seguro te encontraré con la cabeza baja, un poco temerosa de esta lluvia que no cesa, pero nos iremos abrazadas, hija, y no te hablaré de las crisis, ni de la mezquindad de algunos hombres, ni del poco dinero que traigo en los bolsillos, sino que te describiré con exactitud la maravilla de la lluvia sobre los charcos, dibujaré con palabras el milagro de los círculos concéntricos que nacen, se disgregan y desaparecen en el agua. Abedules, desde que te fuiste, han empezado a suceder cosas extrañas. Un abedul está creciendo en el patio contiguo, un abedul, mi niño, y está tan alto que tal parece que quiere tocar el cielo. Ahora mismo cae la tarde y el viento hace tambalear el árbol, pero no se cae. No lo hace caer el viento del tímido otoño de nuestra isla. Solo yo he visto el pinzón real que viene a posarse sobre sus ramas, el pajarillo blanco de alas oscuras y pico dorado como el sol. Su canto me acompaña a veces, es una melodía tenue, como la que te entonaba en las noches para dormir, pero que ahora tiene un tono más triste. También, hijo, han vuelto las mariposas a nuestro patio y revolotean sobre los romerillos como si fuera primavera o un tiempo antiguo de madamas y vicarias, como si no cayera ahora mismo una llovizna persistente sobre el mundo. Esta mezcla de estaciones provoca en mí cierta melancolía, algo que no te contaré porque es deber sagrado de las madres ahogar el dolor, esconderlo, que no sepan los hijos cuánto se nos deshace el alma ante cada despedida. Una vez tuve un amor que crecía entre abedules. Cuando se fue, empecé a tener sueños recurrentes con abedules. Decenas de ellos se alzaban ante mí y yo me tumbaba debajo de su sombra y me dormía. Pero en ese sueño volví a soñar con abedules majestuosos, un sueño de abedules dentro de otro sueño de abedules. Y resulta que en el patio contiguo está creciendo uno, y que es raro, justamente ahora que te has ido tan lejos. Caen algunas hojas secas sobre la tierra, el sol ha empezado a esconderse detrás del horizonte. La mujer de la casa de al lado. Agoniza la mujer de la casa de al lado, se apaga como una llamita tenue, a pocos metros del lugar donde cada noche sueño y hago la vida. Hace un tiempo la mujer de la casa de al lado también tenía sueños y esperaba el amanecer. Alguna vez seré la mujer de la casa de al lado, y a pocos metros de mi cama alguien será feliz y esperará la mañana.
un día seré esa llamita tenue que se apaga en medio del aire enrarecido de otro septiembre. Los Ángeles, 1994. Las Vegas, 1995. 1994, Charles Bukowski moría en Los Ángeles, enfermo quizás de multitudes. Corría marzo, tenía 73 años y era amado por el mundo. Pasaba madrugadas enteras en los bares, rodeado de putas y vencidos. A veces podía escuchar la risa de las montañas y del agua, el silencioso adagio de las rocas. 1995. Luis Marimón moría en Las Vegas. Tenía 44 años y una tristeza de siglos. Era septiembre, 25 o 26, una fecha imprecisa. Mi padre moría por sobredosis de alcohol en la barra de un hotel, desconocido, sin tiempo para ser amado por el mundo. A veces podía escuchar los aullidos del hambre, el llanto callado de sus muertos. Pensamiento, aquella fragancia que yo la quiero, que no la puedo olvidar, que ya vive en mi alma, anda y vive así. Dile que pienso en ella, aunque no piense en mí. Dile que pienso en ella, aunque no piense en mí.